Sellel nädalal on üks mees teinud tõesti vinge teo, nimelt üks Austria ujuja, kes siis koos Austria olümpiakoondisega on Lõuna-Floridas USA's treeninglaagris 19-aastane Jakub Maaly ja tema oli siis puhkepäeval koos kolleegidega rannas ja kaevas endale 2 meetrit sügava ja 2 meetrit laia koopa, ronis sinna sisse ning selle tagajärjel varisesid siis liivakoopa seinad kokku, Maaly jäi suure liivahunniku alla ja hakkasid siis teda meeskonnakaaslased välja kaevama, ei saanud sellega hakkama, kutsuti kohale päästeteenistus, parameedikud ja lõppes asi sellega, et 60 päästet kaevas seda ujujat välja 2 tundi. Ja nüüd olemegi helistanud siis Jakubile, 19-aastase Jakub Maalyle, et teada saada, mis värk oli. Hallo Jakub! Hallo, guten Abend! Kuidas? Tere, tere. Meil on muidugi siin hommik praegu, teil Ameerikas on tõesti õhtu, aga meil on hommik. Ja. Jakub, Floridas olite siis treeninglaagris, eks ju? Stimmt, ja. Ja siis juhtus siis selline asja, et saite vaba päeva ja ei osanud nagu rannas midagi peale hakata sellega siis, jah? No see ei olnud päris nii. Vaba päev oli küll, aga meil oli ikkagi keskantud auk kaevata. Pidite ka kaevama, miks? Joo. No, tuntud Austria atleetide isa, Arnold Schwarzenegger, endine Kubernato und Terminator und Kunan. Baba Kunan, ja? Tea, olen kuulnud. Ja. Tema siis andis meile kesu kätte kõikidele olümpiakoondise liikmetele kaevata auk ja minna sinna sisse, aga teised siis ei kaevanud. Ainult teie kaevaste? Ja, nurik. Allein. Jakub, kuidas nii suure augu said? 2 meetrit sügav, 2 meetrit lai liiva sisse, millega te kaevaste? Suured käed, grosse hände. Ja, kas teil on käe asemel loivad? Vasak käsi luib ja parem käsi on käsi. Käsi, seepärast olete ka nii edukas ujumisel vist. Aber natürlich, jaa. Mm-hmm. Ja, stimmt wieder. Ja. Jakub, kui siis olite seal august sees ja seinad hakkasid kokku varisema, mis tunne teid valdas? No, joodeldasin. Liiva all ka? Joodeldasin ka liiva all väga valjult, et mind kuuldaks, et teada jõuaks minu kaas kamaraadeni, ja. Et nad saaksid aru, et nende spordivend liiva all juudeldab. Sportkumpel? Irgendwo hier, ja, in Miami, ja. Ja. Sport kutsub teie sõber uju ja liiva all ja juudeldab. Sõbrad said väga kiirelt teie pea ikkagi kätte, teile mandin ka hapniku mask pähe. Kas siis oli ikkagi tunne, et noh, nüüd on kõik hästi jälle? No see, jah, oli kahjuks hapnik. Ma ise soovisin, et oleks hiljum. Tahtsid peenikese jälge piiks? Peenikese jälge veel joodeln und joodeln. For hours and hours. Jee, väga mõnus. Aga olite väga kurnatud, kui 60 inimest siis kõigepealt oli teil peal tallanud ja siis teitsalt august välja sai. No minu skeleet on siiski kaunis tugev. Mm-hmm. Ma ei ütleks, et ma olen kurnatud praegusel hetkel. Ma ei ole küll trenni nüüd teinud viimaste päevade jooksul. See on tõsi, aga ma ei ütleks, et ma kurnatud olen. Mulle meeldis, kui mu peal trambiti. Mm. Aga kui nüüd rääkida, et miks me selle august kaevasime, siis nagu ma ütlesin, Arnold Schwarzenegger, ütles, et kõik Austria koondise liikmed kaevavad endale liivu augu ja siis ronivad sinna sisse ja see on esimene tema selline installatsioonen projekt, tema on nüüd, kus ta enam ei ole, ei Kubernatu ega ei ole ka Terminatu, nüüd tema saab Austria olümpikomitee uus füüre, ja see on tema esimene installatsioon ja filmitakse üles see, kuidas me kõik purskame sealt liiva alt ühe korraga välja, nagu selline liiva fontään. Mm-hmm. Sportlased und liiv. Väga asja. Ja see läheb siis järgmise olümpia avakava tausta videoks. Väga hea. See on siis Londonis 2012. Ja olümpiasse spiile ja London. Mm-hmm. Jakub, kas kuidagi nüüd oled mitu päeva treeningutest kõrval olnud, kas on raske ka ilma treenimata olla? Juba on natuke liiga raske, jaa. Mm-hmm. Tahaks minna tagasi mere, oma kodumaises Austria rannas võib-olla kõige parema meelega ujuks ja treeniks. Austria mere ääres. Aga katsun hakkama saada siin
Ameerika Ühendriigid Miami kandis. Teie kohta on mitmed inimesed internetis öelnud seda, et Jakub, teie noor poiss küll, aga võimas sportlane. Olete ehe näide sellest, kuidas siis sellel ajal, kui Jumal mõistus jagas, sportlased olid treeninglaagris? No ja, aga klar, natürlich, meil ju loomulikult treeninglaagris, aga mõistust ikkagi ei jagata, mõistus on peasees juba sündidest, et see on küll selline kõnekeend, aga minu meelest see on natukene ebaõiglast öeldud, minul ju eigentlich ei peagi olema üldse midagi peasees, mul on ikkagi, mul on mu kesi, mul on mu loib, ja ma ujun, see oli õstakai. Ja muidugi väga õige. Ega selle ujumisel pole mõelda vaja midagi, tuleb lihtsalt pingutada, nii palju kui torust tuleb. Jaa, klaa. Ja aga Jakub, kes on Austria koondise kõige targem sportlane üldse? No meil on üks vasara heitja, kes on välja rehkendanud siis kõik oma vasara trajektorid ise. Mm-hmm. Ja tema järgi me juundume. Väga õige. Kogu koondis, kogu mannschaft, kogu Österreichi mannschaft. Nüüd muidugi, kus on ka Arnold Schwarzenegger, meil olümpiakomitee esimees, on muidugi Arnold kõige targem sellepärast, et tema on ikkagi gubernator olnud. Gubernator, Respublikan, Terminator und Conan. Väga hea. Jakub, lõpetuseks enne, kui ütlen teile head aega, mida soovitaksite sellistele inimestele, kes on siis liiva auku jäänud? Liiva alla. Mida teha? Joodeln. Kirpaknast välja, nahkpüksid, jalga. Arnold Schwarzenegger. Jakub Maale, 19-aastane Austria olümpiakoondis ujuja. Ma olen nüüd liiva alla tagasi vasti, kui mul loib ära paaneb. Suurepärane. Head aega. Tschüss.